Vamos a ver los ruidos respiratorios. Los ruidos respiratorios normales son traqueales, bronquiales, bronquiovesiculares y vesiculares, o sea, de los alvéolos. Cuando nada más tenemos disminución en estos ruidos, si es unilateral, entre los diagnósticos diferenciales está neumotórax. Si es disminución bilateral, es, por ejemplo, en asma o síndrome de distrés respiratorio agudo. Los sonidos adventicios, o sea, los ruidos no comunes respiratorios, son los sonidos de respiración ronca, son los coarse breath sounds. Estos indican, son no específicos y no pitch, no tienen así como un pico. Y se escuchan en infecciones, como puede ser neumonía o bronquiolitis. Luego están los estertores o crepitantes, que son o como gruesos así o finos. Los finos son cuando escuchamos la apertura de un alveolo colapsado. O sea, en las atelectasias estamos escuchando cómo se está abriendo ese alveolo colapsado. Y si son los estertores como mucho más fuertes y más como gruesos, aquí es la vía aérea que se está abriendo más fluido en el pulmón. Luego tenemos las sibilancias, o wheezing en inglés. Las sibilancias son obstrucción de la vía aérea, puede ser EPOC, enfermedad pulmonar obstructiva crónica, o en un niño puede ser, asma, que pertenece al EPOC, o puede ser enfermedad, infección con el virus sincicial respiratorio, syncytial respiratory virus, o si es súbito, el wheezing, las sibilancias, si son súbitas, puede ser aspiración de cuerpo extraño. Y el siguiente son los ronquidos. Esta es un sonido monofónico con bajo, o sea, low pitch, con voz, no voz, pero el que está como grave, no agudo. Este es no agudo y se escucha en daño al pulmón que resulta en secreciones y obstrucción, como puede ser, por ejemplo, en bronquitis crónica, que todo el tiempo está secretando, entonces podemos escuchar los bronquidos en secreción y obstrucción. En estridor, este es un ruido que se escucha en la tráquea y es obstrucción de la tráquea o de la laringe. Entonces estos son los ruidos que vamos a escuchar. Bueno, si son nada más ruidos normales disminuidos, puede ser síndrome de distrés respiratorio agudo, asma, si es unilateral, puede ser neumotórax. Estos ruidos anormales son los de, como de ronquera, que son los coarse breath sounds en neumonía o bronquiolitis. Los estertores o los crepitantes, si son gruesos, es apertura de la vía aérea más el fluido en el pulmón. Si son finos, es nada más el que estamos escuchando, la apertura de un alveolo colapsado en las atelectasias. Las sibilancias son sonidos agudos, polifónicos y se escuchan en obstrucción de las vías aéreas. Los ronquidos son obstrucción de las vías aéreas y secreción de las vías aéreas. Y el estridor es nada más en la tráquea y es obstrucción de la tráquea o de la laringe. De hecho, los coarse breath sounds, los sonidos que son como de ronquera, son no específicos y tienen intensidad y frecuencia variable.